Инженерлік факультеті. Механика және ауылшаруашылық техникаларының құрылымдары. Машина пайдалану және кәсіптік оқыту. Аграрлық техника және технология. Энергия үнемдеу және автоматика. Жаратылыстану және ақпараттық технологиялар кафедраларында кәсіптік оқыту. Машина жасау. Көліктік техника және технологиялар. Көлік пайдалану және жүк қозғалысы мен тасымалдануын ұйымдастыру. Қоршаған ортаны қорғау және өмір тіршілігінің қауіпсіздігі. Автоматтандыру және басқару. Ақпараттық жүйелер. Есептеу технологиясы және бағдарламалық қамтамасыз ету. Жылу энергетикасы, электроэнергетикасы, технологиялық машиналар және жабдықтар, ауыл шаруашылығын энергиямен қамтамасыз ету, аграрлық техника және технология, логистика мамандықтары бойынша 1050 студентке білім беруде.